I would like to introduce. Mo Ghrá-sa, Idir Lúibíní, le Nuala Ní Dhomhnaill. Níl mo ghrá-sa mar bhláth na n-airní a bhíonn i ngairdín nó ar chrann ar bith. Is má tá aon ghaol aige le nóiníní is as a chluasa a fhásfaidh siad nuair a bheidh sé ochtraithe síos. Ní haon ghlaise cheolmhar iad a shúile, táid ró-chóngarach dá chéile ar an gcéad dul síos. Is más slím é síoda tá ribí a ghruaige mar bhean dhubh Shakespeare ina mhaor deilgní, ach is cuma sin, tugann sé dom úlla, is nuair a bhíonn sé i ndea-ghiúmar, caora fíniúna. I was improvising.